i poklanjamo se i kraj. Okej, sad da se nešto događa. Hajde. Ekipa glumci, vrat se vam. Kada oni počnu pjevati? Mi je vatra gorjela i tako onda. Da znamo da se ne bi pogubili, jel okej? Kad nastavljamo. I ja vata, higu, ha, hi. Ovdje se uključujemo, jel okej? Da se ne bi pogubili, da se ne bi i oni pogubili. Jel može? Sad da njima kažem. Ovdje vi čučujete. Znači, uključujemo se. Da ti izumira, ja bih volju svako. Jeste li vi? Dobro, i orkestar isto sastavi i noge, brate, bili gleda pravo. U zidačima se sve mora tačno znati. Gdje se gleda, šta se radi. Oni istražuju prirodu, vole prirodu. U prirodi svašta može da se desi, da ih napadne ovo, da ih nešto svašta da se može desiti. Tako je u planiranju i kulturno-zabavnih programa, oni se zovu KZP. Mora se sve tačno znati ko pjeva, ko svira, ko glumi, sve mora biti pod konac. Eto. Možemo sad da probamo još jednom pa da se raziđemo mir, braćo i sestre. 3, glumci spremni, orkestar spreman, hor spreman. Pripremu performansa izviđačkog za večerašnju noć. Nadam se da ćete uživati. Orkestar je spreman, hor je spreman, glumci spremni, tako da uživate. Ovo druženje započinjemo izviđačkim pozdravom. U šumi je vatra gorjela, dva brđana prevače sjedela. U šumi je vatra gorjela, dva brđana prevače sjedela. Je vatra, vatra, hi, higu, higu, ha, ha, hi, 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 taj, do luga, vatra, haj, hiu, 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 hau, hau. U šumi je sova kiknula, dva brđana dva brđana na noge skočila. U šumi je zora svanula, dva brđana mrtva ne ostala. Super, bravo. Ekipa, vi, glumci, uzmete se za ruku, stanete tam. 1, 2. Pričalce, hajmo zajedno. 3, 4, 1, 2. Super, svaka čast. Znači, majice večeras, to je to. Aplauz. Onako popisao, nema nikakvog tačnog redoslijeda, a najslijedi ono što smo dugo čekali, što jučer nismo mogli da odradimo zbog vremenskih uvjeta. Sad nam je prvo na redu pleme Baruke. Prijatelji, molimo pleme da izađe. Pleme Baruke da izađe. Baruka. Nije. Pravo na obrazovanje. Jeste, bravo. Ali nije čitava rečenica. Pa ne idem ja na to. Niko je. Hvala. Jeste spremni da idemo dalje? Evo ovako, iduće pleme je Son Goku. Goku.